Hola amigas y amigos de FNAC, ¿ya tenéis planeadas vuestras vacaciones de verano? Porque vengo a daros una súper idea para disfrutar de nuestros días libres, la cual es conectar con naturaleza mientras conectamos con nosotros mismos, así que nos vamos al Camino de Santiago. Y para hacer el Camino de Santiago nos va a acompañar nuestra fiel compañera, que es la mochila. En Nature & Decovers tenemos la mochila ideal para hacer el Camino de Santiago. ¿Por qué? Por un lado, la mochila pesa solo 700 gramos, algo muy importante al hacer recorridos de larga distancia, ya que si la mochila nos pesa, eso nos va a dificultar el movimiento y a lo largo de las horas nos vamos a sobrecargar. Por otro lado, una cosa muy interesante que tiene la mochila es que está preparada ya con el material para adaptarnos a cualquier condición climática. Que llueve, no hace falta ni tapar la mochila, seguimos andando sin problema. Y por otro lado, muy importante, nos trae un compartimento para el agua. Así que tenemos sed, no tenemos que parar, abrir mochila y sacar la botella de agua, ya la tenemos incorporados con nosotros. Por otro lado, otra ventaja que tiene la mochila de Nature es que está articulada tanto en la parte de los hombros como en la cadera, y eso es vital a la hora de descargar el peso de la mochila y no sobrecargar nuestro propio cuerpo. Y un detalle muy chulo es que viene toda llena de compartimentos para que tengamos a mano el material que necesitamos. Un básico. Aparte de la mochila, tenemos herramientas imprescindibles que necesitamos para hacer el Camino de Santiago o bien cualquier excursión, las cuales son: punto número 1, kit de supervivencia. ¿Por qué? Tenemos que estar preparados para cualquier situación que nos vaya a pasar, porque nos van a suceder varias cosas. Para ello, ¿qué situación nos podemos encontrar? Un golpe de calor o un momento en el que tengamos una situación de mucho frío, así que siempre tenemos que llevar nuestra manta térmica porque nos puede salvar la vida en un momento determinado. Punto número 2, kit de primeros auxilios. Con tantas horas que vamos a caminar nos van a salir ampollas, heridas, entre otras cosas, así que tenemos que llevar con nosotros material para poder desinfectar, tiritas, entre otras cosas. Y finalmente, la cuerda, con un silbato y una brújula. Y me diréis, ¿por qué un silbato? Imaginaros que os perdéis en el recorrido que estemos haciendo. ¿Qué hacemos? ¿Chillamos? La verdad que en el camino no podemos perder energía ni podemos perder fuerza porque la necesitamos para tirar para adelante. Así que en momento de pérdida no hay que chillar, hay que sacar nuestro silbato y darle fuerte hasta que nos escuchen. Así que una vez que ya tenemos nuestra mochila y nuestro kit básico para poder arrancar, solo nos falta caminar. Así que os deseo un buen camino, unas buenas vacaciones y si vais en agosto, por allí que nos veremos.